¿Quién no ha visto en alguna ocasión la imagen de este impresionante bosque de bambú en Japón? Podemos encontrarlo en Kioto, una de las ciudades más conocidas e importantes del país. Ubicado en las afueras de la ciudad, es un lugar donde se puede dedicar más de una tarde como turista, pudiendo aprovechar hacia el momento del ocaso, cuando la iluminación hace que este bosque de bambú sea un lugar mucho más fascinante.